Anda akka Ḥmed Abak? S leɛqel, s leɛqel, anda akka? Aqi, ad tazzaleḍ akka. 4 n ṣṣbeḥ, a Ḥmed Aberkan, anda akka? Ad d-awiɣ ayefki. Ad d-awiɣ ayefki. Di tḥanut-nni n Waɛli. Yewweḍ-d. Anwa i k-d-turgaḍ neɣ? Akka i d-nnan, nnan-d azekka ṣṣbeḥ zik ad d-yawi ayefki, ad d-yawi ayefki Waɛli. Après, aql-i ruḥeɣ-d. Déjà, atan, iwa kan tettazzaleḍ. D lekdeb, taḥanut n Waɛli ur tfetteḥ ara tura. Yella wasi yefteḥ Waɛli tura? Argaz ma ad tiweḍ abluk, toute la nuit sekran, ayen ara s-tefkeḍ akk, ayen ara d-iḥell akk taḥanut, yekkat-it bixu deg yiḍ. Donc, taḥanut-is, alamma d 9:30, 10 akk i tfetteḥ. Iwa kan tuzzleḍ-d akk annect-agi. Ig acḥal i tettazzaleḍ. Yerna yebɛed anda d-truḥeḍ. Incroyable, incroyable, aytma. Incroyable. Yerna tettuḍ takumamt-nni. Ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ar tḥanut mebla takumamt. Awa, wwiɣ-tt-id. Wwiɣ-tt-id, aɣbel ma d takumamt. Atta, aɣbel ma d takumamt. Atta, atta takumamt zgant i lǧiban. Atta. Tagi, ṣafi, tagi d aproblème. Ala, mačči kan d tagi d aproblème. Déjà, ur tezmireḍ ad tkecmeḍ mebla tagi. Tis snat, ur cukkteɣ ara ad k-d-ifk Waɛli ayefki, axaṭer takarnit-nni teččur. Aḥeqq Rebbi, tesɛiḍ lḥeqq. Day, day, nɛer d ṣṣeḥ. Aywa, ad nuɣal s axxam. Acu ara xedmeɣ? Sani, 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 acu, takumamt xedmeɣ-tt. Mi xenɛen. I tura anda akka ttazzaleɣ? Amek taɣ-d aɣrum, aɣrum. Ruḥ ar lkuca. Ruḥ ar l'épicerie-nni n dihna. Saɛd Urezqi. Yesɛa, normalement yesɛa aɣrum. Ax, ulac awren ur sen-sserban ara. Acu tsaɛqa, yeffeɣ-ik leɛqel. Akken ad tḥebseḍ-iyi-d ɣef tekmamt-agi, atan takmamt, ulac aɣrum. Ulac aɣrum, ulac. Ulac a weddi. Ṣafi ayefki ulac, aɣrum ulac. Ala, ma tɛawed-as. Ala. Anda-k a Ḥmed Abak? À la poste. Ass-agi ad tkecmeḍ apay. C'est sûr. Drewcen. Tura i d-kkiɣ i la poste nekki. Amek i k-d-nnan? Ulac iṣurdiyen. Awa keččini, yir ṣṣbeḥ, keččini, kul ma k-id-mmagreɣ, ya Laṭif, mmugreɣ-k-id ɣef uyefki teqqareḍ ulac, mmugreɣ-k-id ɣef uɣrum ulac, a mačči d nekki d yir ṣṣbuḥ. Akken i d tidet. D ayen yellan, mačči d yir ṣṣbuḥ nekkini. Ur tt-ttawar ara ar tineslemt. Win ur d-yennan lḥaǧa ad terrem d ṣṣbuḥ, ad terrem d ayen, ad terrem, qal Allahu taɛala, ncallah, yemken, ahat, waqila, wissen, perhaps, perhaps, peut-être. Ayɣer akk tura annect-agi? Ur ttxettixret ara akk i lecɣal-agi, ulac, aql-i nniɣ-ak tidet. D tidet i k-d-nniɣ, a ddewla-agi, ulac d acu d-tefka. Amek d idrimen-iw xedmeɣ ccehṛ, d tidi-inu, ruḥ ar la poste ad ten-id-awiɣ. Ara k-qqareɣ ulac iṣurdiyen. Ulac. Wellah ar tesɛiḍ lḥeqq, dɣa ṣafi ma zemreɣ ad d-aɣeɣ rien du tout. Ḥeqq Rebbi, yerna waqila wwin-d zzit i d-nnan. Ah oui, zzit wwin-d. Wellah! Anda a Ḥmed Abak? Ad teqqareḍ wwin-d zzit. A wlad ur d-tefhimeḍ ara, a weddi, nniɣ-ak wwin-d zzit, mazal ur sserbayen ara. Mi wwin-d, wwin-d, ih. Ad ruḥeɣ ad qqimeɣ dinna. Ad qqimeɣ dinna alamma fetḥen neɣ alamma fkan-iyi-d. Ur sserbayen ara, ilaq s lbu, ilaq ad tmarkiḍ. Anda ara markiɣ? Iruḥ sṭebṭeb-as s axxam qbel. Ini-as marki-yi tabidunt snat, umbeɛd syin ad truḥ ad txedmeḍ la chaîne ɣef yiman-ik. Truḥ deg-sent. Wellah ar la chaîne ar 2 kilomètres. Wellah ar azmeḥ ad k-iwet wabɛaḍ si lmus. Surtout keččini tettqefqifeḍ akk, tleɛbeḍ akk, tḥerceḍ, ad tɛeddiḍ zdat wihin, ad tleɛbeḍ akk. Ha? Ha? Ih akka. Aha, tura nekkni ad nwali, ma yefka-yaɣ-d xas tabidunt, ma yefka-yaɣ-d xas tabidunt, déjà ça va. Ala, ma tewwiḍ-tt, yerna ad twaliḍ. Hada, acu ara xedmeḍ? Tura nekk ad awḍeɣ, ad syiɣ. Amek a Ḥmed Aberkan? Wwiɣ tabidunt. Ad wwiɣ yiwet. D axeṣṣar. Awa ḥerceɣ nekkini. Ḥerceɣ, blufiɣ-ten akk dinna, ssiɛqa, ttɣawaleɣ, temmut baba, temmut yemma s lkuruna, mmuten akk uxxam-iw, axxam-iw yeɣli. Après qqaren-as akk ǧǧet ad iɛeddi, ǧǧet ad iɛeddi. Efk-iyi-d imir. Ur ttxellṣeɣ ara. Imerki-tt, tkarnit. Yeẓra ulac la poste idrimen. Ay, imerki-tt. Uf, tḥerceḍ. Annect-agi akk i tenɣiḍ baba-k, yemma-k, ayetma-k, yessetma-k, bac ad d-tawiḍ tabidunt n zzit. Aḥeqq Rebbi ma tettneḥcameḍ. Wellah, lukan d nekkini, lukan d nekk i d lmeqli, ar d rewleɣ. Ay tesmireḍ, ad k-tt-sneɣleɣ. D ayen sɛiɣ zzher, mačči d nekk i d lmeqli. Ɛeddi, ẓer timellalin, ulac, ulac, timellalin ulac. Acu ara s-txedmeḍ? Wwiɣ ciṭuḥ n lbaṭaṭa teqlu, attan, ẓer acḥal 3 ayyam ayagi gezmeɣ les frites. Ulac anda ad tt-id-teqlu. Attan i lmeqli, ad smireɣ kan tura. Ḥaǧ ciṭuḥ les frites, cedhaɣ les frites. Les frites, ad teqlu akka, ad nwali akk abɛaḍ iɣerdayen. Abɛaḍ iɣerdayen, ilaq ad dbeḥ, dbeḥ. D aɣerda, neɣ aqjun, ayen tufiḍ, ečč kan tura. Ad tuɣaleḍ d acinwa a Ḥmed Aberkan. Ayen, bien sûr, ulac, ulac, ulac idrimen. Kullec ɣlay. Mois de février rnan-as, mois de février ɣer 31 tura. Ih, d ṣṣeḥ, wala, ha-tt-a tagi tura, yezmer ad tmerki date de péremption, puisque Lezzayer ttxedmen, date de péremption, le 31 février, ha-tt. Ula février yuli. Iḍelli annect n leɛǧeb ɣef litra n zzit. Uf, i lxedma, amek? Awa, qaḥqa, staxren-iyi. Acḥal ayagi, tugal-as en retard. Ruḥ ar tḥanut, axem la chaîne uyefki, tikwal ay d-fken tacekkart, tikwal ur yi-ttaken ara, neɣ akin uɣal-d, dɣa obligé, iǧǧa ifurgu-inu ugin ad yi-yawin, sɛiɣ ara sus ad xellṣeɣ, les bus kif kif, awa uɣaleɣ d ccmata, ah, uɣaleɣ d ccmata, uɣaleɣ d aqjun, dayen, la laṣel, la nnif, la lḥerma. Akka i tebɣam, bɛid kem la nɛic akka, ihi. Tanemmirt-nwen.